Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus thaij nees nyob rau ntawm lub zos Qab Tsua Tsov. Ntawm no yog niam, tus me nees, ho tus puag ta yog nees ej. Tus no yog niam Vam Ntxhov yog, niam Ntxhov Hauv. Niam Vam Ntxhov na tus no. Niam Vam Ntxhov na tus no. Tus no ej tseem hloov khaub ncaws hauv tsheb, peb tos nws tawm los peb mam thaij nej saib na. Koj npe tiag tiag hu cas? Koj ua tseg daim nees los lawm? Koj ua tus dab tsi? Tus me nees tag nrho yog? Koj tus phab ej yog leej twg? Hnov lawv hais tias koj zoo nkauj ces lawv tsis tshua pauv na ej, lawv pauv phab ej yog? Ces pauv ob tug phab ej mus mus los yog? Pauv ob tug phab ej tab sis tus nees ej ces tsis pauv na, pauv ces lawv tsis saib. Yog los, yog cov nees xws li koj cwj tau ne yog nees dab tsi, nees dab tsi koj ua nyob hauv? Ua daim hais tias ib daim yog daim peb ua no yog daim ob viv ncaus ntsuag lub kua muag, ho ib daim yog daim vim kuv txoj hmoo, ho ib daim yog daim ua neej raws txoj hmoo lawm, ua neej tsis pom hmoov yom. Ua neej tsis pom txoj hmoo. Ua neej tsis pom txoj hmoo. Ces daim plaub ne? Ho dua li ces tsis yog ua nees dab tsi li, ntau kawg tab sis tsis nco qab cov npe tag. Yog ntawd koj puas tau ua tau nyiaj? Ua tau nyiaj los? Ua tau kawg, qhov tias ua ua ib sim kuv txhob mus txawm muab ob phav peb phav yuav kiag li no. Yog, qhov yus poob ne poob ntau dua los yog laib ntau dua? Poob ntau heev, rau qhov tias yuav rau tsheb pais thiab, pais ib sim yog sab muab yuav qhob noom noj thiab ces poob ntau kawg. Ces qhov poob ntau dua los yog qhov tau ntau dua? Ua tau ib yam xwb. Ib yam los? Poob ib qho ib sim ces lawv muab ob peb phav yus thiab ces rov qab coj sib ntxiv ces tau li qub yom. Ntawd ces zoo siab na. Leej twg yuav xav kom muaj nyiaj, ib hnub txhob poob ib phav nyiaj no ces ua li no. Txawm yeej muab noj tag los yeej rov qab ua tau li qub na. Ces peb mus ntsib dua rau tus tshiab. Yog Ntxawm Dig, Ntxawm Ntxhov. Koj mus dab tsi? Tuaj tsheb na. Hnub no koj tuaj ua nees dab tsi? Tuaj ua zaj nees ob viv ncaus ntsuag lub kua muag daim plaub toj. Koj cov nees koj nco puas tau, koj ua tau tsawg zaj? Kuv nco tsis tau rau qhov tias kuv ua rau coob coob leej los ces tsis nco qab lawm yom. Cov koj nco tau lub npe hu cas? Nco tau ces yog ob viv ncaus ntsuag thiab ua neej tsis pom txoj hmoo thiab vim kuv txoj hmoo thiab hais tias tuag mus nyoos thiab poj ntxoog ev me nyuam los thiab niam hlub tsis sib luag, niam kev cia siab poob qhov ntuj lawm thiab niam txiv kev cia siab tag lawm thiab tsis nco qab. Ok, li cas los ntau ntau ces tsis pom qab hais yog. Ntawd peb sib ntsib dua rau lwm tus na. Nyob zoo phab ej. Hnub no koj zoo nraug kawg yog. Ntawd koj tuaj mus dab tsi, ua mus koob los los yog ua phab ej? Phab ej los? Tus nees ej tus twg? Tus sab no yog. Yog ntawd tus nees ej cas ho hnav Hmoob koj hnav Nplog? Yog ces koj caij tsheb xa tuaj. Phab ej, neb pab me nyuam pab pem no yog? Nej zoo nkauj zoo nraug mas cov me nyuam tuab tag tag yog. Tib co sib luag zog xwb. Yog ntawd koj tus tub hlob tus twg, tus ntxhais hlob tus twg? Npaj coj los ua nas ej puas yog? Ntawd na yog ntawm peb sib ntsib dua na. Tus pheb ej no tuaj ua hnub no yog hnub vas thib tsam? Thib 8 lub 9 hli 2020. Ok, peb sib ntsib dua na.